Ulysse, s le mot grec, iruḥ-d le premier akya, amenzu i d-yerzan ar da, makken i d-qqaren imenza, lɛulama, nettɛawad à peu près wayen i fi necfa, i fi ɣ-d-nnan, lakin yesɛa tarix, d wayini i d amenzu, la Weɣlis merra. Alors, Weɣlis ayini, nekkni neqqar-as Weɣlis. Acuɣer i s-nsemma Weɣlis? Parce que le mot Ulysse iruḥ-d deg la Grèce, iwweḍ-d ar Bgayet, ires-d dinna, itbeɛ-d asif asif, la vallée de la Soummam, mi d-ilḥeq ar dayini, ar ubrid, ar yiɣẓer ayini, anida, ar tqeryet, ar yiɣẓer i win qqar iɣẓer n ssuq, yuli-d akkenni iɣẓer, iɣẓer, itbeɛ-d amkan les hauteurs, iwweḍ-d ar dayi, ibna taxxamt. Et alors, akken i s-semman Ulysse, s tmaziɣt Weɣlis. Umbeɛd semman-as Weɣlis, isteslem, yuɣal d ineslem, yuɣ tineslemt, yuɣal umbeɛd yeǧǧa-d acḥal d dderya, acḥal d tiqcicin, mkul yiwen deg-sen yefka-yas isem, yismawen-nni semman-as i tudrin-ayi iwsawen. Tiqcicin-nni daɣen kif kif. Mais amenzu deg-sen i d-ilulen dayi, isemma-yas Migur. Anida yefka-yas isem i umkan-ayini, isem-is Migur ar yisem n mmi-s. D ayen fi s-neqqar lǧameɛ Migur. Umbeɛd anida i s-nsemma, nettawi fell-as, zik qqaren-as lǧameɛ Migur, kkes-as lbur. I win ur nejwiǧ ara, neqqar-as lǧameɛ Migur, kkes-as lbur. Voilà, donc teqqim akken d tarix. Umbeɛd anida i d-yurew, yurew-d dderya da, yesɛa dderya, amenzu-ines d wayi. Illa wayeḍnin Sula, Sula iwsawen qqaren-as At Sula. Ayt Sula, parce que qqaren-as Sula i winna. Umbeɛd semman-as i taddart-nni At Sula. Wis tlata, Mezgug, isem-is akka-yini winna, mmi-s, yiwen n warraw-is daɛni. Alors semman-as Mezgug. Umbeɛd yebna axxam amenzu dinna, umbeɛd bnan ixxamen, tuɣal d taddart Mezgug. Seddaw taddart n Ccmini, tella yiwet n taddart nniḍen iwumi qqaren Zunṭar. Isem-ayi n Zunṭar d yiwen n yisem daɣen akka n twacult n Weɣlis. Akka tura aql-aɣ deg ubrid-nneɣ ara ɣ-yawin ar tɣiwant n Ṭiban, anda ara nekcem taddart iwumi qqaren Mezgug. Lɛeslama-nwen, BRTV, nefṛeḥ yis-wen imi i d-tejbam taddart-nneɣ. Wiyi, d akarti n iḥeddaden i yesɛeddayen bac ad tɛeddiḍ ar nṣaf n taddart daɣen. Anida i yella yiwen, d apisri, apisri-agi-ni qqaren-as Ḥaddad Leḥsen, d aderɣal, ixeddem apisri deg wasmi s-yecfa akka d ameẓyan, ixeddem d apisri, yettruḥu iqeṭṭu-d weḥd-s, yettawi-d lxebz f lḥaciya. Akkenni d aderɣal ixeddem, ixeddem d apisri n taddart, iznuzuy kra yellan. Tura ma yella dagi ad s-nsiwel, ma ulac-it, Allah ɣaleb. Mačči d wid axxam-nsen. Iwa. Aḥeqqa d wayen neɣ beddlen. Afeɣ-d ar daya, BRTV. Rniḍ ɣur-neɣ, leḥqen-d ar ɣur-neɣ. D wagi, voilà. Wagi d BRTV. Ṣbaḥ lxir fell-ak. Ṣbaḥ lxir, d kunwi. Amek i tettiliḍ? Labas akka, tenni Rebbi. D acu d leqdic-ik akka dagi? Leqdic-iw, commerçant. Ad d-taxli ala trisiti. Wala akka arxa, acḥal aya, yerna tebɛed ɣef sanayen n ubeḥri. Anwi d BRTV, BRTV tṣewwer taddart-nneɣ. Ha? Awa, sani, ɛeddi, Ḥsen. Ɛeddi, kas qqimeḍ ad d-tehder. Ɛeddi, ɛeddi. Acu? A Murad! Aḥid, akken. Lxilaf gar-asen, meqqar cwiṭ lxilaf acemma. Dimisyunin, Nkemmel-as nekkni. Wa d Ḥemmu, ad yeɛfu Rebbi fell-ak. Ah, Ḥemmu, ad t-yerḥem Rebbi, Ṭaḥṭaṭ. Ad t-yerḥem Rebbi. Win i f-id-nehder akkenni, les victimes. Nfukk-it nekk d Ḥemmu. Tkemmleḍ-as kečč, tzewwqeḍ, ad k-yessiɣzef Rebbi deg leɛmer-ik, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-yessiɣzef Rebbi leɛmer, u d ak-id-iṣeddqen, i d-ifkan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula kečč ad yessiɣzef Rebbi deg leɛmer-ik. Ula teǧǧiḍ axxam-ik, ar tuẓeḍ, ar tneɛtabeḍ. D lwajeb-nneɣ. Ad txedmeḍ. Lwajeb-nneɣ. Lxedma i txedmeḍ, zemreɣ ad d-iniɣ ula ḥedd ur tt-ixdem. Akarti usawen-agi anda tettwalim akka, qqaren-as akarti n Iḥemmamen. Tuḥalt wihin akkin à droite d Ɛrusa, wiyi d Iḥemmamen. Axxam-ihin usawen akk ya, ara d-tjebdeḍ akka yini, d taddart i ɣ-d-yezgan rrif-nneɣ, qqaren-as Tizi Leɛrayef. D ixxamen ineggura. Akken lwaḥid widak-ihin ufella akk ya deg ubrid d asawen, d Tizi Leɛrayef. Yeɛni ayen i d-qqaren imenza, qqaren-d belli adɣaɣ amenzu i yessers dayi bac ad ibnu, i t-isersen d Ccix Ben Ḥeddad, Ccix Aḥeddad s teqbaylit, i yesɛan lmuẓuli en face, s dduq ufella, anida lǧameɛ-yini, mi t-ibna, ixdem-it ccɣel un poste d'observation. Atan ṭṭaq daɣni qui servait de poste d'observation. Syagi i yesmuqul daɣni en face. Nekkni yesɛa tarix tewwurt-ayi-nni daɣni, tewwurt-ayi, amek i s-nexdem? Ma neldi-tt, i lmujahidin i yellan i ukessar seddaw taddart, ad tt-id-walin belli teldi tewwurt-ayi, ça veut dire lɛesker deg taddart ulac, ffɣen. Ma yella tbelleɛ, tbelleɛ, ça veut dire atan at lɛesker deg taddart, ḥadret ad d-talim. Bac ad ruḥeɣ s axxam-iw atan i yellan en face hina, sur le côté hina, axxam n lejdud. Bac ad ruḥeɣ ssayi ɣer dinna, il a fallu kniɣ bac ruḥeɣ, ɛeddaɣ-d ɣer dayi, wten-iyi-d sihna s wadda, imi d-bdiɣ, alukan refdeɣ-d aqerruy-iw, tilaq ad d-tɛeddi terṣaṣt-nni ssa ad teffeɣ ssayi. Lakin kniɣ, terṣaṣt-nni teffeɣ-d ɣer dayi, tejqem amkan-ayi, azekka-nni ṣṣbeḥ imi d-kkreɣ, ufiɣ-t-id d aberkan deg ddexxan, d aberkan n ddexxan, lbarud. Attan mazal-itt, mazal-itt, yeɛni, la cicatrice-nni-ines, d tarṣaṣt i tt-ibḍan. Tamɣart-agi tettwalim akka, d tin i yesɛan akka 93 iseggasen di leɛmer-is, u nessaram-as tiɣzi n leɛmer. Anida i win neqqar taxxamt n Cira, ssayi, ad wayi d axxam-is. Axxam n uxuni-agi-nni i f i d-hedreɣ, wayini, Ccix Ɛmer, d axuni, win i d-iqqar, i f i d-hedreɣ, yeɛni i f i d-mmeslayeɣ belli d netta i yettcewwiqen deg Remḍan, anida i yeqqar: "Qamu, qamu ya ɛibad Allah." S yisem n Rebbi, taẓallit f umcayɛ-is. Ay atmaten, a taysetmatin, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, s tezmert imekli-nwen. Am akken tuɣem tanumi, yal aseggas lawan-a, 27 di Remḍan, deg mi ara yedden lmeɣreb, tsellem-d i ṣṣut n yiwen uxuni. Axuni-agi isem-is Ɛmer At Umbarek, imu neqqar Ɛmer Tizi, fell-as ad yeɛfu yerḥem. Di tudert-is, axuni-agi, ɣef ssaɛtin n yiḍ, mi ara d-ttuɣalen lɣaci deg ssuq ufella, ar ṣṣḥur, ad d-yessakay lɣaci, ad iruḥ azniq azniq di taddart Mezgug s tjewwaqt-is, ad yettcewwiq: "Qamu, qamu ya ɛibad Allah, kulu wacrabu raḥimakum Allah." Yeǧǧa-d, Allah ibarek, sin warrac d tmeṭṭut, labas bihum, lḥemdullah. Sslam ɛlikum. Ɛeslama-k a Meẓyan. Tagi taddart-nneɣ daɛni. Yettqeddic f taddart akkit daɛni. C'est la jeunesse, il fait partie de la jeunesse. Qqaren-as Meẓyan Waɛmara. Voilà, ṣaḥbi. Ṣaḥbi Ameẓyan. Ameẓyan, voilà. Au nom, il porte le nom n jeddi-s. Voilà, exactement. Akka? Oui. Ah, c'est Lḥaǧ Ameẓyan, yerḥem Rebbi. Voilà. Aql-aɣ zdat uẓekka n Mass Ṭaḥet At Ḥemmu, fell-as ad yeɛfu yerḥem. Ass n 3 deg yebrir 2010 yettwaɣder akken d ameẓyan. Deg wasmi i d-yekker, netta iqeddec f taddart. Yemmut deg ubrid n lḥemmam, mi llan skurtin l'équipe n Sonelgaz, anida i xeddmen trisiti, la haute tension, dinna sennig lḥemmam. Mi d-uɣalen, xedmen-asen-d une embuscade, nɣan-ten deg sebɛa yid-sen, lkul akken ma llan, deg la région ayini n dagla-nneɣ n Cmini, la daïra n Cmini, ad sen-d-nini kan fell-asen ad yeɛfu yerḥem, ttwaɣedren akken d imeẓyanen. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Imsefliden, wid i ɣ-d-ittwalin, wid ittwalin akka tiliẓri n tmaziɣt, la BRTV, ad wen-d-nini azul, azul merra fell-awen. Tirza-nneɣ ass-a, d tin i iruḥen akka ɣer taddart n Mezgug, i d-izgan akka di tɣiwant n Ṭiban, tettabaɛ la daïra n Cmini, At Weɣlis, ad wen-d-nini sinna srid, azul merra fell-awen. Aql-aɣ nerza ar dinna i wakken ad neḥḍer i yiwen leqdic yesɛan akka azal d ameqqran. Leqdic-agi semman-as Tameɣra n taddart, anida i nruḥ neẓra-t-id, zlan akka fell-as luziɛa, seggmen lǧameɛ-nsen. Anda ara farṣeɣ akka daɣen tagnit, ata da zdat-i yiwen n lḥaǧ lbaraka, wa s-iniɣ azul fell-ak, wa yini lḥaǧ-agi d netta i yeskelfen akka deg tejmaɛt-agi n ddiniya n taddart-agi n Mezgun, a s-iniɣ i Dda Lḥaǧ, azul fell-ak. Azul fell-ak, Brahim, azul fell-awen akken ma tellam, wid i ɣ-d-ittwalin lawan-a, azul fell-awen d aḥmayan, ama d wigad izedɣen deg taddart, ama d wigad izedɣen berra i taddart, ur nsettu ara aytmaten-nneɣ izedɣen deg lɣerba, atan azul d aḥmayan n taddart Mezgug i kunwi, si lǧiha-nwen, tɛawnem-aɣ, tɛawnem taddart-nwen, tanemmirt-nwen, ad wen-nerr tajmilt akken ilaq lḥal, u nessaram ad d-tasem ad tḥeḍrem i lfuruḥ i d-iteddun ar zdat, mazal lfuruḥ, mazal lewziɛa, ad wen-d-nxebber aniwa-s ara tt-nejmeɛ, tanemmirt. Ḥaǧ, nessen ami belli daɣen leqdic-agi i t-id-iheyyan akka d lcomité de village, lwaḥid tdukla tadelsant akka n ddiniya. Mesliɣ-d akka cwiya f leqdicat-agi, d acu i txedmem akkit, amek i tekkrem akka leqdic-agi? Nekni, leqdic-ayini, nella zik, yella l'association religieuse n zik, d imɣaren, llan umbeɛd xedmen ayen i wi zemren, xedmen lǧameɛ, xedmen taddart, llan wigad imuten fell-asen ad yeɛfu yerḥem, llan wigad i mazal nettmenni-yasen teɣzi leɛmer, umbeɛd nekker-d nekni, nufa-d lǧameɛ ixdem, ulakin deg lweqt-nni i t-xedmen akken i nutni, cwiya ila lqella, ama d asurdi, ama d lɣaci, ulac xilla, mi tura, Allah ibarek, kulci yella, llan lmumnin i d-ittseddiqen, ad sen-nerr tajmilt, nuɣal nexdem une association religieuse, anida i lliɣ nekkini d aselway n tejmaɛt n ddiniya n taddart n Mezgug. Umbeɛd nerna-d, nxelq-d un comité de village nouveau, anida i yella lcomité lwaḥid d l'association religieuse, dduklen, mwafaqen i wakken ad xedmen lǧameɛ-yini n taddart, i wakken ad tcebbeḥ taddart-ayini n Mezgug. Ttmenniɣ mazal lfuruḥ ar zdat, u mazal nexdem timeɣriwin i d-iteddun, ncallah. Leqdicat i d-iteddun mazal ar zdat lewziɛa, walakin qbel ayagi, s yisem-iw, ka d aselway n tejmaɛt n ddiniya n taddart, akked yisem n le comité de village, gar-asen le président Fayed Mansour, ad sen-nerr tajmilt i mkul yiwen, mkul yiwen i ɣ-d-iɛawnen, i ɣ-d-ifkan afud, i wakken ad nɛiwed i lǧameɛ-ayini, i wakken bac ad yecbeḥ, ad s-nini, ad s-nerr tajmilt tameqqrant, ama d wigad i ɣ-d-iɛawnen, ama s yidrimen, ama d wigad i ɣ-d-iɛawnen s lerwaḥ-nsen, s lxedma, neɣ d wawal aẓidan, i wakken ad iqwem lǧameɛ-ayini, u nerra-yasen tajmilt, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen merra, aḥuddu aḥuddu fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ad d-qqleɣ akka alamma d aselway-agi n le comité de village, ad k-nini daɣen kečči azul fell-ak. Azul fell-awen akkit. Mreḥba yes-wen di tazwara, mreḥba s la BRTV, s lferḥ d ameqqran i ken-id-nemmuger ass-a ar taddart-nneɣ, d ayen si tɛelmem, ass-a d lferḥ taddart-nneɣ merra, meẓẓi meqqer. Mi uqbel ad d-iniɣ ayen nniḍnin, aql-aɣ deg umkan anida d tala, tala n Ɛezzab, i d-wwin lejdud-nneɣ, mačči acḥal les générations. Sliɣ s yiwet temsalt f tala-yi n Ɛezzab, asmi tt-id-wwin lejdud-nneɣ, tɛelmem, zik aman yettekkar umenɣi fell-asen. Bac wwin-ten-id deg udrar, acḥal n kilomètres iwsawen. Llant tudrin i yebɣan ad aɣ-awin aman-ayi n Ɛezzab. Iqwa fell-as umeslay, anida tudrin-ayi ttgallan, nnan-as ay at Mezgug ur wwin aman-ayi n Ɛezzab. Asmi d-iweḍ wawal, heddrent lxalat, heddren, slan yergazen, ikker-d yiwen, ur cfiɣ ara menhu deg-sen, ur cfiɣ ara menhu deg-sen, irgazen at zik d widak ibernen cclaɣem, ini-as, ttgallan f taddart n Mezgug ur tettawi ara aman n Ɛezzab. Ini-as nutni ttɛeyyiḍen, ini-as Mezgug yeggul deg wul, ay aman n Ɛezzab alma kecmen-d ar Mezgug. Alors, ad sen-nerr tajmilt tameqqrant i widak-ayi. Bac tella ddala-yi, mačči akka i tella, bien sûr, on l'a restaurée, nuɣal neswaɣ akk ddeɛwa. Wamma zik i tecbeḥ. Donc, on l'a restaurée, d aman, d ineṣliyen. Voilà l'histoire i ssneɣ nekki f Ɛezzab-ayi. Ulac fell-as, nekkni leqdic caḍen. Yella lkumiti iɛeddan xedmen, yella yiwen d gar-asen d gma-tneɣ Ḥemmu, qui a été victime du terrorisme. Asmi t-id-nemmekta, wellah ar wwḍen-aɣ-d imeṭṭawen. Donc ad yeɛfu Rebbi fell-as, yettḥibbi taddart-is. Ixdem, ixdem ayen i wi yezmer, avec l'équipe-is. Asmi i yeɛyan, nbeddel-d, neqqel-d nekkni lkumiti-ayi. Ad sen-nini i at taddart-nneɣ, aɛṭi-ten ṣṣaḥa, ad ten-iɛuzz Rebbi akken i ɣ-ɛuzzen, fkan-aɣ laman. Donc nekkni ad sen-nefk lemɛahda, alma nexdem gar-aneɣ d Rebbi sebḥanu, alma nexdem i leqwam n taddart-nneɣ. Ma d leqdic, caḍen leqdicat, ncallah ad nɛiwed ad ken-id-neɛreḍ tikkelt nnayeḍ, yennayer, wa nexdem la journée de la femme, ncallah, le 8 mars, deg leɛmert nexdem-itt, aṭas i ɣ-d-ipropozin, ad nɛiwed ad ken-id-neɛreḍ am ass-a, ncallah. Eh ben, ici nekker s l'association religieuse-ayi, asmi kkren, ur sɛan ara iṣurdiyen. I yella Lḥaǧ Ṣaleḥ, nnan-ak ad nqum lǧameɛ, Rebbi sebḥanu yella, yedda yid-neɣ, xedmen des dossiers un peu partout, ṭṭalaben, u nesɛa irgazen deg taddart-nneɣ, lḥemdullah, llan caḍen widak i izemren ad xedmen lǧameɛ-ayi weḥd-nsen. Fkan-aɣ-d, fkan-d afud, ama d aṣurdi, ama d ddreɛ, ama d lmatéryal. Mais yessaweḍ anida i yewweḍ lmerɣub lḥaǧ, nufa argaz i ɣ-d-ifkan, imi nessaweḍ akka ar lǧameɛ-ayi. Argaz-a atan neɛreḍ-it-id, ncallah, ass lexmis deg lehna. Ma tuɣalem-d ad teẓremt. Ad d-ḥeḍren akk widak i ɣ-d-ifkan afud, akken i d-nniɣ, ama d asurdi, ama d ddreɛ. Ha-t-an d acu i ɣ-issawḍen, nɛawed-as i lǧameɛ-agi. Nettmenni ad nqerreb ar temsal nnayeḍ, ncallah, ayen iɛnan la jeunesse-nneɣ. Ad s-nexdem, ncallah, un stade, ad s-nexdem une maison de jeunes, ma yebɣa Rebbi, i iqerreb lḥal, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah ad tawḍem akk ɣer wayen tessaramem. Illa yiwen useqsi akka, ad k-t-id-fkeɣ kečč, neɣ ad t-id-fkeɣ i Dda Lḥaǧ. Ma nezmer, yeɛni, yiwen s yiwen, ad d-nini s wacḥal i wen-d-teqqam, yeɛni, leqdic-agi i txedmem akka-yi ass-a ɣef lǧameɛ-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ibrahim, tanemmirt-ik. Yeɛni, bac ad k-d-fkeɣ le chiffre officiel, akken i ɣ-d-yesqam akkit, grosso modo kan, parce que mazal ur xdimeɣ ara le bilan moral et physique, parce que la fin de l'année-ini, ilaq ad fkeɣ le bilan-inu ar la direction n ccɣel dinya, obligatoire. Approximativement, entre ayen i d-yefka urgaz-nni d wigad i ɣ-d-fkan dagi deg taddart, akked wayen i d-iseddeq urgaz-nni n Lezzayer, les lustres, la valeur des lustres-nni, lwaḥid di tapis-nni, on n'est pas loin de 3 millions de dinars. On n'est pas loin de 300 millions. Jusqu'à présent, leqdic wass-a-yini, tmeɣra-yini, llan wigad i ɣ-d-iseddqen déjà, ama d lgazuz, ma yella d lxeḍra, lwaḥid d tigundyaz-ayni, lɛeqliya waqila tesqam-d tigundyaz-nni 22, 2 millions 200, 2 melyan u 200 alef. Lxeḍra, 22 melyun. 22 melyun. 22 melyun, snat-nni tgundyaz i nezla akkenni. Lxeḍra, atnad azekka ad tt-id-nawi, ad neɛlem le montant d aglas, urɛad ur d-yewwiḍ, épicerie kan kadalik, ma yella d seksu ara necɣel, ṣeddqen-aɣ-ten-id imezdaɣ n taddart-ayini, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad sen-nerr tajmilt. Lgazuz, yefka-yaɣ-ten-id Lḥaǧ Ifri, anida i ɣ-d-ifka 84 fardeaux de limonade tameẓyant, et 10 fardeaux d'eau minérale, 1 litre et demi. Aɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ad sen-nerr tajmilt tameqqrant. Tanemmirt-nnun, tanemmirt i kra win i d-izdin ama f lqerban ama f lbeɛdan i wayen iɛnan leqdic-agi i wakken ad yaweḍ ar iswi-ines. Ad wen-d-nini aɛṭikum ṣṣeḥḥa, leqdic ay imsefliden d win i yebdan, tebɛet-d ad teẓrem leqdic-ayini. Fell-awen a widi tt-ibnan ṣṣeḥ, aṣelleḥ deg ibeḥriyen, ma d Budala d ssiyaḥ, Si Lḥaǧ Sɛid gar-awen, d lkanz i d-iserreḥ. Ya Ṛebbi, Mustafa, baɣi ma qaṣaytana. Acḥal n ssna-ya i d-yewwi zziyara ɣer taddart? Acḥal? 20 sna, 20 sna i d-daxel. 67. 67. 67 ɣer dayi. Voilà. Ṣebḥan wi xlaqen igenwan, yexlaq lebḥur d iselman, yexlaq iṭij d tziri, larwaḥ mkul mkan, yexlaq lebḥur d iselman, lqaɛa yedli-tt leḥcic, ya Sidna Musa. Lmumnin yerna weqcic, lxir meqqer di liḥsan, di lqaɛa yeẓẓa ukalic, baba-s yemma-s ma iɛerfu, tesla i teɣri deg waman, s lxuf d imeṭṭi lḥanna, ya Sidna Musa. Wi d bab n lmenker, iṛebba tebcic, asmi yewweḍ d aterret, yextar-it i lqum-ines, iluɛa-t-id s wawal. Lɛid ameqqran f taddart-nneɣ, azlul, lǧala, lmeytin akk. Atan bɣan ad xedmen l'inauguration n lǧameɛ-agi, ɛla kulli ḥal, icerref akk taddart Mezgub d widak i d-iɛawnen daɛni, mreḥba yis-wen daɛ kunwi. Voilà. I kečč amek i twalaḍ akka leqdic a lḥaǧ? Walaɣ-t d ayen yessefraḥen, ad ken-iɛin Rebbi, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Iɛjeb-ak mliḥ? Ya, iɛjeb-aɣ akk, mačči ḥaca nekki. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, wa. Tameɣra-yini, ad ig Rebbi d lehna, taddart lehna, lɛerc akk-is, d lḥaǧ i s-isebbben, iqedcen, ad t-iɛin Rebbi, ad s-ikemmel Rebbi deg lujur n daglas, d yimɣaren akk-id akken ma nella. Nekki ara sen-iniwlen dayi, ncallah. Balak ad ṭṭfeɣ lkuzin nekki, ad tt-iniwlen. Kra urbaɛ n imdukal-iw. Ad tt-nexdem dayi deg uxxam-ayi, Muɛen Ṭaher Aḥeddad. Ad ikkes Rebbi lxir, Muɛen Ṭaher, Lḥaǧ Muɛen Ṭaher. U ad ikkes Rebbi lxir, Libirnin-ayi i d-ifkan la salle-ayi, anda ara fḍren at leɛraḍ. Mreḥba bikum, ɛeslama-nwen. Nxeddem yennayer, nxeddem akka-yi, zik-nni akk ur nxeddem ara. Wasmi d-ǧkan wiyi, ḥemdullah, qqimen-d ar taddart, nxeddem yennayer, nxeddem akka-yi, ifuk lǧameɛ, mebruk at taddart, aql-aɣ. Nekki ad présenter iman-iw comme comité de village, akken i qqaren d amɣar taddart, i neqqar, neɣ ḥḍer deg tmenzut 67, asmi d-iseddeq Dda Muɛen Ṭaher Aḥeddad timeqbert, nezla-yas luziɛa. Am ass-a, iṭleb deg taddart, iseddeq-itt-id d ameɣbun. D netta i d-ibedden d amenzu, i s-innan attan ssadaqa i taddart, tmeqbert, ar ṭelbeɣ deg taddart, ay yedɛun, ad iɛmer umur-iw. Ḥemdullah ya Rebbi, anda am akka i k-d-yenna Dda Lḥamid, atan anda i t-issaweḍ Rebbi deg nniya-s, iɛmer umur-is, yefka-yas-d, yedder, imi d asmi yeḥḍer i nnfeɛ warraw-is. Yefka lehna i lumma, i ṛṛeḥma, i lɣaci, i win i d-iṣeddqen, win i d-yewwin lehna i yergazen, win i yefkan lemqila, win i d-yefkan ṛṛeḥma, win iḥerzen irgazen, ad sen-d-yefk Ṛebbi lxedma, ad sen-d-yefk Ṛebbi lemqila, win iḥerzen akk lumma, n ṣṣella ɛli wa sslama. Win iḥerzen xali lḥaǧ, d taddart-is, d imɣaren, d aqcic, d tameṭṭut, d argaz, d lɣaci. Ad ig Ṛebbi s lehna merra lɛerc. S lehna, d lɣaci, s lehna. Ṛebbi lxawa-nsen. Ad sen-ig Ṛebbi am iḍudan n tamemt, wa d-yettleɣ wa. Ad iẓer Ṛebbi leǧyub-nsen. Ad iẓer Ṛebbi taddart-nneɣ. D imɣaren-nneɣ, d abesṭuḥ, d ameqqran, d argaz, d tameṭṭut, d aqcic. Ad yefk Ṛebbi ṛṛeḥma, d lemqila, d ṛṛay n tcafuɛya, i lumma merra ṣṣella ɛli wa sslama. Ad ig Ṛebbi ccafuɛya, timezliwt izlan, ccafuɛya, d win i d-yewwin lemqila, d win iḥerzen irgazen, iḥerzen dderya-nsen, ad t-iẓer Ṛebbi am iḍudan n tamemt, am iḍudan n ttmer, ad ig Ṛebbi d win i d-yewwin ṛṛeḥma. Tameɣra n wass-aya, ad tefreḥ taddart, ad tefreḥ lmumnin, ad tefreḥ win i d-yefkan iṣurdiyen, win i d-iṣeddqen i lǧameɛ, win yebnan ṣṣemɛa, ad s-yefk Ṛebbi, ad yefk Ṛebbi lxir sɣur-s, ad sen-ig Ṛebbi am iḍudan n tamemt, ad ig Ṛebbi iɣit akk win Ṛebbi, ad ig Ṛebbi leǧyub-nsen, ay uli, awer gan afus-nsen deg lqella, awer gan afus-nsen deg ṛṛeḥma, ncallah. Ad d-yefk lehya uqbel ad nxeṣṣen, ad timneɛ Ṛebbi deg lǧayḥa, ad timneɛ Ṛebbi deg lmuṣiba. Ncallah. Ad Ṛebbi kan d abrid. Ncallah, ad kem-iɛic Ṛebbi ma tma yemma. Iḥrez Ṛebbi merra lmumnin, iḥrez Ṛebbi nekni, iḥrez amɣar n taddart, iḥrez xali lḥaǧ i d-qeddmen, iḥrez imɣaren i d-qeddmen ar lǧameɛ, ad d-yefk Ṛebbi, ad d-yehdi Ṛebbi uqbel ad nxeṣṣen. Ad d-yefk Ṛebbi d lehna. Lmumnin d ṛṛeḥma i taddart. Ad yessiɣzef Ṛebbi deg leɛmer. Ncallah. Win i d xali lḥaǧ i d-qeddmen ar taddart, iqum lǧameɛ, ad s-iqum Ṛebbi arraw-is. Awer yenǧeḥ, awer iɣla lqaɛa, ad ig Ṛebbi ansa yekka d abrid. Ansa yekka d ṛṛeḥma, ansa yekka d lbaraka. Ncallah. Amek i d-tufiḍ akka taswiɛt a ɛemmi lḥaǧ, yir lweqt-nni nnun d lweqt n tura? Lweqt-nni a mmi, ma ur texdimeḍ ara, ur tettɛiceḍ ara. Nxeddem tamurt, nettemqellaɛ, nettɛic, nxeddem lijara, nxeddem ayen nufa. A mmi, ma temqellaɛeḍ, ulac wara k-iɛiwnen, ḥaca win i yefka lḥal. Ma ur texdimeḍ ara, ulac, bah. Tura, a mmi, i iqwem ccɣel, la ttawil, xeddmen merra, ttemɛawanen, ɛacen akken iqwem. Tura ad k-d-iniɣ tameɣra-ya, ad d-nini mabruk i lmumnin akk i taddart, i kra i d-yusan, mreḥba yes-wen kunwi daɣ, tamenzut. Akken a Xali Saɛid, akken. Akken, ih. Ad t-iɛin Rebbi, nekkni asmi nella nexdem lḥeqq-nneɣ, tura lḥemdulillah, yella kullec, tqum teswiɛt, ad t-iqwem Rebbi, ad t-id-ihdu Rebbi lxir akk lmumnin. Xaṭer yella d amɣar taddart uqbel cwiya, asmi yella netta, yella baba, yella Lḥaǧ Rabeḥ Uyidir, yella parmi la première équipe. Nutni ayen ǧǧan nutni, ayen ixedmen d imenza, tura nleḥq-d nekkni, nkemmel-as, wa d-leḥqen ineggura, ad kemmlen daɛni ayen ur nelli ara. Nexdem ayen lwajeb-nneɣ, nutni xedmen lwajeb-nsen deg lweqt-nni, d lqella, ixuṣ cwiya, d taddart i t-ibnan. Ils ont commencé, acḥal, quelle année ? 1901, akk-ya, 1902. Amenzu acḥal? Amenzu akk-ya n lǧameɛ asmi tebna. Asmi d-nekker nekkni nufa-t-id d aqdim, d aqdim yakan. Ɛawden-as. Sdermen-t, ɛawden-t, mbeɛd en 92. Nekkni nesderm-it daɣ, nlonjit, nɛawed-as. Sdermen-t en 92. Kecmen wiyi. Lḥemdullah, ila ttawil, atan yeqwem xir leǧwameɛ. Ayen ǧǧan nutni, wigad iqeddcen deg teswiɛt-nni. Win immuten, ad t-irḥem Rebbi, ila d baba, Lḥaǧ Manṭaher, ila netta, ila Lḥaǧ Rabeḥ Uyidir, llan akkit imeqqranen-nni n zik, wa yemmut, wa yedder, win immuten, fell-as ad yeɛfu Rebbi, win yeddren, ad s-iɣzef Rebbi deg leɛmer-is. Ǧǧan ayen ǧǧan tura nutni, nekkni nkemmel-as. U mazal lxir ar zdat, ad ilin la jeunesse ayen-nneɣ, tetteddu-d ar ddunit, ad qewmen lǧameɛ-nsen, ncallah. Zik nxeddem s yiman-nneɣ, ur txeddem ara ddewla, nxeddem iberdan, nxeddem lmeknu, nesserwat, nkerrez, nxeddem lijara, win yufan wa yessexdam wa, wama zik ulac Fransa-yi. Zik-nni ma yettwaɣ ubrid, ad d-lɛu meqqran n taddart, ad nruḥ ad nexdem. Kul yiwen ad yetbeɛ abrid-a, wa ad yetbeɛ. Ttmami ad d-yas lxir, xir wakka ad ɛicen akken iqwem. Nekkni nesɛedda leɛtab, lɣaleb, u yasen-d-qwem, ncallah. Acḥal akka deg leɛmer-ik? 93. 93, Allah ibarek. Mazal-ik meẓẓiyeḍ, neɣ? Mazal, mazal, mazal. Mazal txeddmeḍ akka tafellaḥt, mazal tetteffɣeḍ, mazal tettedduḍ? La, la, dayen teǧǧa. D aḥeddad, qquren ifassen-iw. Tura aḥeddad, icab-it am mrabeḍ, nettnuz f leɛruc. Am nekkni, llan laṣel diyalneɣ, ṭṭur-t iḥeddaden, asmi i ɣ-d-wwin At Mezgug, d aḥeddad. Nxeddem, nretteb, nwekkeṛ, nweqqef. Xedmeɣ d aḥeddad, temẓi-w nekk i sɛeddaɣ seg Lalman. 4 snin lliɣ xeddmeɣ deg lluzin n Renault, ceyyɛen-aɣ ar Fransa, réquisitionné. 4 snin i jebdeɣ deg Lalman. Lliɣ d aḥeddad, xeddmeɣ d aḥeddad ar Renault deg Lpari. Asmi i teɣli Fransa, alors ixeddamen n Renault wwin-ten merra ar Lalman. Imi d imi wwḍeɣ ɣer Lalman, déclariɣ d acu kečč d Algérien, d acu ddiyana-k d musulman. Skren-iyi leqder. Xedmeɣ deg lluzin n tsumarat, deg lluzin n lbaburat, deg lluzin n rruplanat. Sɛeddaɣ yeɛni 4 snin n stage ɣaya. Selṭna. Ma tesɛiḍ mmi-k mačči inek, ma tesɛiḍ yelli-k mačči inek. Ur d-yettwi ara lqahwa deg uxxam-ik, ad d-yaweḍ ar lkulij ad yaf lqahwa. Ur d-yečči ara lqut deg uxxam-ik, ad yaweḍ ar lkulij ad yaf lqahwa. Ad yaweḍ ar l'âge stage. Xtir stage i k-iɛeǧben, selṭna. Nekkni ur newwiḍ ara ɣer selṭna. Ur nezmir ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nesla daɣen belli Dda Muɛṭar d win i d-ifkan aṭas i taddart-agi, d win i iɛawnen aṭas taddart-agi, yessaweḍ almi i s-d-iṣeddeq timeqbert-agi i taddart. Ad d-iniɣ, 4 snin, tlata iberdan i wwḍeɣ ad yi-nɣen Iṛumyen. Menɛeɣ. D acu i d lxir n ddunit, ṣedqeɣ tineqbert. Truḥ yiwet temɣart, tetteddu ar lɣaba. Imi d imi teṭṭal akka ddaw ubrid, teẓra Ccix Muḥend Ulḥusin, fell-as yeɛfu Rebbi. Nni ṣbaḥ lxir a Sidi Muḥend, nni ṣbaḥ lxir lɛafya a yemma. Tenna-yas, ah, a wi k-yeḥkan a Ccix Muḥend. Ini-as lxir ncallah a yemma. Ini-as mkul seggas yettmettat ugenduz. Ini-as a yemma, amek i teqqareḍ i tgecult-im, taqruct-nni i yessendayen akken? Teqqar-as ruḥ a tawessurt-iw ruḥ. Ayen i lǧillan deg ǧbel akin ad d-iruḥ ula d aɛrab amecluḥ. Ini-as ah a yemma. Ini-as ruḥ a tawessurt-iw ruḥ. Akken i truḥ di Rebbi ad am-d-iruḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wacu yeɛni tabrat ara sen-tefkeḍ akka i wid yettwalin akka-yi? Ur sɛiɣ ara ara d-iniɣ. I yettṛebbin sselṭna. Sselṭna, ma d-awḍeḍ le stage, textireḍ le stage i k-iɛeǧben. Ama d mmi-s uẓawali, ama d mmi-s umerkanti. Ayen i k-iɛeǧben ara textireḍ, sselṭna. Imi ara d-tawiḍ ldiplum n dagla-k, ajurn-ik mxelleṣ, tewwḍeḍ-d i zzwaǧ, tewwḍeḍ-d i lɛesker, d aqcic ad txedmeḍ lɛesker, d taqcict ad tzewǧeḍ, ad k-fken tamezduɣt, wala sselṭna. Nekkni ur ara d-nehder ara. Mreḥba. Ayen i d-ikkan deg la jeunesse-ayi d lxir. Xaṭi, ilaq daɣen a ɛemmi lḥaǧ ad ṭṭfen deg leɛwayed n taddart, ilaq ad ṭṭfen, ad ɛassen f lḥerma n taddart, ilaq nutni ara yekksen akka ayen i d-teǧǧa tjaddit. Tura, rbeḥ ṣṣalat nnbi. Ad t-id-gezmeɣ kan coupe court. Tirrugza tettwaḥfaḍ. Tama nniḍen i lɛar n bab-is. Tura, tudrin-ayi, win yesɛan lxir. Tesɛiḍ ccer ad tesserfeḍ taddart. Lxir ẓẓay deg ddunit. D aɛdaw n ddunit, d aɛdaw n ddunit, bu lxir. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Tanemmirt-ik a Dda Meɛṭar, ad k-iṭewwel Rebbi deg leɛmert. Ncallah, yeɛni, yal tikkelt anda ɣ-tettunefk akka tegnit, ad k-d-naf dayi. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi lehna, mebruk. Wa d ad k-iṭewwel Rebbi deg leɛmert da. Nniɣ-as, ad wen-d-iniɣ mreḥba yis-wen, aql-aɣ nefreḥ yis-wen imi d-tusam. Ad idewwem Rebbi lxir akka mayi kter wakka. Ad wen-iḥeṣṣel Rebbi lajer imi ɣ-tessekrem leqder, ad wen-nessker leqder. Uqbel ad nebdu ayen ilan, ad ṭelbeɣ dqiqa n tsusmi, ilmend wigi d-yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Tanemmirt, cukran, merci beaucoup. Yusan si Lezzayer. Voilà. بسم الله والصلاة على رسول الله. S yisem n Rebbi, taẓallit f umcayyeɛ-is. Ay atmaten, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. S yisem-iw, aselway n tejmaɛt n ddiniya n taddart Mezgug, akked yirfiqen yettqeddicen yid-i. S yisem uselway n lkumiti n taddart Mezgug, s yisem imezdaɣ n taddart Mezgug s umata, ad d-iniɣ ansuf s yinebgawen-nneɣ lḥerma i d-yusan si mkul tama, ama si Lezzayer tamanaɣt, ama si Lbilida, ama si lwilaya n Bgayet, ama si tɣiwant n Ḍiban, ama si ddayra n Cmini, ama si lwilayat nniḍnin akken ma llant. Ad sen-rreɣ tajmilt i wigad i d-iɛawnen i uɛiwed lxedma n lǧameɛ-agi n Mezgug, akken ma llan, ama s tedrimt, ama s yidrimen, ama s lxedma, ama s ṭṭumubil. ṭṭumubilat-nsen, akken ma llan wigad i ɣ-d-iɛawnen bac ad iqwem lǧameɛ-agi, aḥuddu aḥunu fell-asen, lajer ɣur-sen Rebbi d ameqqran, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nous avons un invité d'honneur qui est venu de Blida, à qui je dois lui donner la parole. Il va nous dire deux mots. بسم الله الرحمن الرحيم. D'abord, je tiens à remercier monsieur le président de l'association religieuse de ce village, ainsi que l'accueil qui nous a été réservé par cette population. Je pense que tous ceux qui ont fait quoi que ce soit sur cette nouvelle réalisation sont à remercier, d'une part. D'autre part, je pense et je considère que c'est un devoir pour tous ceux qui ont participé à cette œuvre. Nous tenons aussi à vous assurer de notre aide, aussi bien pour cette mosquée ou bien autre chose, dans la mesure du possible. Mais soyez sûrs que nous serons, à chaque fois que vous aurez besoin, à vos côtés. Et je vous remercie. نطلب من السيد رئيس يتقدم مشكورا. السلام عليكم. الملاحظة اللي سجلتها، كاين تآزر وتآخي في هذا البلد، ولا منطقة القبائل بصفة عامة، وهذا شرف كبير. المنطقة هذه ما نشوفوا تبني مسجد بوسائل يعني محلية وتكون مباركة. وأنا بربي إن شاء الله راه نكونوا سند ليكم هذا. والدائرة راح تكون ثاني تدعيم للتنمية تاع المنطقة تاعكم. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، ونقول merci beaucoup. شكرا، شكرا سيد الرئيس، شكرا. نقول لكم مرحبا بكم، أهلا وسهلا. نتوما اللي جيتوا تفرحوا معنا اليوم، شرفتونا بزاف بحضوركم. مرحبا بكم. العسلامة نون كرانا، أحد أحن في اللون مرة. يعطيكم الصحة. Tanemmirt. À présent, je vais vous passer le vice-président de l'APC de Tiba, qui va nous parler du président de son absence. Donc, يعطيك الصحة الحاج de m'avoir donné la parole. Donc, au nom de l'Assemblée populaire communale de Tiban, s lferḥ d ameqqran i d-nerra i teɣra-agi n dagla-nwen, i l'invitation. Et c'est un honneur pour la commune ainsi que le village Mezgoug i ixedmen lxedma-agi. Nous espérons que cet lieu de culte sera réservé uniquement pour son objectif, à ce qu'il ne sera pas détourné de son objectif. Concernant l'absence du président d'APC, am akken i d-tewwim lexbar, donc le gaz de ville, on est inscrit pour 2013, le choix de terrain a été fait, donc la réunion va se tenir aujourd'hui à 10 heures au niveau de la DMI de Bgayet, donc iruḥ, akka. Bac ur s-teqqarem ara atan ula ḥedd d'ailleurs, c'est une absence justifiée et valable pour toute la commune. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad s-nini mreḥba s inebgiyen lḥerma i d-iruḥen un peu partout. C'est un honneur. Ncallah ur yettfak ara lxir-ayini ass-ayini. Donc ad ikemmel akk akka deg la commune. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen akk. Tanemmirt, monsieur le vice-président, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma tura, ad s-nefk ameslay i ccix n taddart-nneɣ, ad ɣ-d-yini kra n sin imeslayen. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فأقول: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تعلمون الآن نحن بصدد إقامة هذا الحفل، إن شاء الله نقولوا الحفل الكبير الذي يكون بمناسبة اكتمال هذا المسجد، هذا المنارة الموجودة الآن في قرية مزقوق. وأصبح هذا المسجد بفضل المحسنين أصبح مكتمل الآن، يحتاج كما يقولوا بعض الرتوشات. فأولا وقبل كل شيء نقول نرحب بجميع الضيوف الحاضرين الذين شرفوا هذه القرية، وهذه القرية المضيافة ترحب بهم وتتمنى لهم إن شاء الله الإقامة معنا في هذه الدقائق أو هذه السويعات، إقامة إن شاء الله كريمة. وترحب كذلك بالسادة، رئيس الدائرة ولا رئيس تاع الولاية والضيوف الذين شرفونا من ولاية الجزائر العاصمة أو البليدة. وكما تعلمون، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: "من لم يشكر الناس لم يشكر الله عز وجل". الإنسان الذي لا يشكر الناس لا يشكر الله عز وجل. احنا في بداية الأمر نشكر كل من ساهم في هذا المسجد، سواء بالكلمة الطيبة أو حتى ولو بالابتسامة. إنسان كما قال عليه الصلاة والسلام: "الابتسامة صدقة". إنسان حتى وما يطيقش، ما عندكش، ابتسم يا أخي. نقول باللي الناس الذين ساعدوا هذا المسجد، وكان الفضل لله عز وجل، ثم لبعض الناس، وخاصة الإنسان كما قلت في بداية الحديث: "من لم يشكر الناس لم يشكر الله عز وجل". نشكر الحاج من ولاية البليدة الذي تبرع بمبلغ ما شاء الله من المال لاكتمال هذا المسجد. والرسول صلى الله عليه وسلم يحثنا على الخير، وش يقول؟ يقول: "من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة". عندما تساهم أيها المؤمن في بناء المسجد، أنت درت عقد مع الله سبحانه وتعالى. هذا العقد شنو؟ بنيت بيت في الدنيا، يبني الله لك بيتا في الجنة، لأن الله سبحانه وتعالى يحب ويطلب منا نحن جميع المؤمنين أن نساهم ولو بالقليل. الإنسان إذا كان مستطيع وربي يعطاه المال وربي يكرمه يساهم. والخير هذا الحاج وبارك الله فيه من ولاية البليدة ساعدنا في ولاية بجاية، عندي مسافة بتاع 200 كيلومتر ولا 300 كيلومتر، لكن الخير المؤمن هذا يمتد الخير نتاعو حتى ولو للبلاد البعيدة. لماذا؟ لأنه مؤمن ويؤمن بالله ويؤمن برسوله صلى الله عليه وسلم. لذا الخير أيها المؤمنون، لا بد علينا كل واحد يساهم، كل واحد يساهم ولو بالقدر المستطاع. في الأخير نشكر جميع الحاضرين الذين حضروا معنا، نشكر الذين ساهموا كما قلت في بداية الأمر في بناء هذا المسجد، وأصبح الآن منارة ما شاء الله عليه. كل من زار هذا المسجد إلا ويشكر القائمين عليه. نشكر اللجنة الدينية الذين ساهموا فيها ببناء، نشكر المواطنين الذين ساهموا، كل واحد قدر المستطاع. وإن شاء الله إقامة في هذه الدقائق والسويعات، إن شاء الله إقامة كريمة لنا ولكم إن شاء الله، وربي يبارك فيكم. ونقول الحاج الذي ساعدنا ربي يبارك فيه، ويبارك إن شاء الله في أولاده، ويبارك إن شاء الله في أهله، وبسببه نحن الآن مجتمعين، بسبب الحاج نحن الآن مجتمعين. ربي إن شاء الله يبارك فيه، يبارك في ماله، يبارك إن شاء الله في أولاده. Donc, monsieur le président de l'APW, le vice-président de l'APW, donc le président, il s'est excusé, ça a même des Donc, deg tazwara, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ ameslay f taddart n Mezgug mebla ma mmektiɣ-d yiwen n yergazen i yuzzlen, i yennuɣen, tekka-d ccahada fell-as, i yennuɣen, i yuzzlen f leṣlaḥ n taddart-agi. Wagi d win i yeṭṭfen leɛfu Rebbi s rṣaṣ n leɣder, d gma-tneɣ Ḥemmu, ad s-nerr tajmilt d tameqqrant. Et donc, ça honore akk widak i yettekkin deg le projet-agi, u yecbeḥ, icebbeḥ-d taddart. Donc, s yisem-iw, s yisem akk les élus de l'APW, ad wen-d-iniɣ aql-aɣ newjed i wakken daɣ ad nernu ad naccompagner taddart-nwen deg le développement-ines, de la commune en général, et on est à votre entière disposition. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-nini ɛeslama-nwen akk, ṣbaḥ lxir akk fell-awen, kra win i d-iruḥen ar da, meẓẓi meqqer, d argaz d aqcic, d widak ad d-isellen ɛla berra n taddart-nneɣ, deg lxalat n taddart-nneɣ akkit, d iberraniyen ay d-yusan akka, sen-yerr Rebbi lxir, i ɣ-ɛuzzen, ad necbeḥ yis-sen, nerna-s taddart-nneɣ. Aql-i ferḥeɣ mliḥ i wass-a, la ibarek la jeunesse-nneɣ, xedmen devoir-nsen akken i zemren, afus deg ufus. D ayen i ɣ-icebḥen akkit, d ayen ara d-slen akkit, la commune, ad nerr tajmilt daɣen i la commune, neɣ i ɣ-d-iɛawnen s wayen tezmer. Yeɛṭi-yaɣ ṣṣeḥḥa akkit akken ma nella da, meẓẓi meqqer. Merci pour tout le monde. Ṣṣeḥḥa Mustafa. Tanemmirt akkit, azul fell-awen. D'abord, bɣiɣ ad nsufi s inebgiwen i d-iruḥen si lebɛid. Ad s-iniɣ, wid i iɛawnen akkit, lǧameɛ, bni lǧameɛ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, encore une fois, je souhaite la bienvenue aux invités du village, particulièrement tous ceux qui ont contribué à l'édification de cette mosquée. C'est une journée, d ass yelhan aṭas aṭas, d ass i d-nemlal, d ass i d-nesmekti ussan iɛeddan, ussan anda lǧameɛ yesɛa azal ameqqran. D acu i d azal i yesɛa lǧameɛ? Tamezwarut, yejmeɛ-iten-id, yejmeɛ-d tarwa-s. Wakken ad d-nini kan i widak iberraniyen i d-iruḥen ar taddart-agi, belli ddin, akken i t-nefhem nekni, i t-nefhem nekni s imezdaɣ n taddart n Mezgug, d ddin n ṛṛeḥma, ddin i k-ijemɛen, mačči d ddin i k-iferqen, d ddin i k-yettḥaraben. Taḥta Tḥemmu, qui devait assister à cette cérémonie, mais hélas, Dieu l'a rappelé, il a été assassiné. Hélas, je lui rends hommage. Et à sa mémoire, j'ai préparé un petit poème. Wagi d asefru i s-d-wwiɣ i Ḥemmu pendant les 40e jours n Daglas. A Ḥemmu, a wi k-yeḥkan, ad teẓreḍ i yellan acḥal i iḥuss wul-iw. Ayen i txedmeḍ, nekni yid-k iban. Medden yakk ẓran, d Rebbi ad t-id-irren. Temmuteḍ, tenwiḍ ad tḥedreḍ i tmeɣra i yeffɣen di ṭṭlam, deg lǧameɛ yuli leɛlam, zzhu akked imawlan. Truḥeḍ ur tuhwaneḍ ara, ma d nekni nettru merra. Ɣas akken ur d-tuɣaleḍ ara, deg wul-nneɣ ur tettekkseḍ ara. Rebbi ad k-yerḥem tura, lǧennet qsada, akken i nebɣa merra. Wagi, ɛawdeɣ s tefransist. Ô Dieu Tout-Puissant, toi qui l'as créé et qui l'as emporté, conduis-le au paradis. Hamou, collègue et frère, tu nous as quittés. Dieu seul le sait combien tu nous manquais. Nous voilà de nouveau devant toi, notre cher aimé. Ce que tu as fait tout seul ou avec nous, tout le monde le sait. Dieu te rendra le bienfait. La cérémonie de la mosquée, tu devais assister, mais Dieu t'a rappelé. Malgré tu ne reviens pas, dans nos cœurs tu resteras gravé. Adieu, notre frère ami. L'inauguration de la mosquée, à toi, elle sera dédiée. Ad k-yerḥem Rebbi, a Ḥmed. Merci, merci à tous. Je réclame Cheikh Salim, qui est l'œuvre du tableau qui a été dessiné par lui-même. Nous le réclamons pour qu'il nous dise deux mots. Monsieur Yazli. Axir fell-awen. Ɛeslama-nwen akkit, a win i d-yusan ass-agi ar taddart-nneɣ. U taddart-nneɣ d taddart-nwen akk ula d kunwi. Ɛṭiken ṣṣaḥa widak merra i iɛawnen i wakken yebna lǧameɛ-agi, wasmi i yeɣz lsas-is ar tura. Xaṭer ur ntettu ara daɣen imenza i iɛawnen bac yebna lǧameɛ-agi akkit. Ma d nekki, lebɣi ayen i xedmeɣ akka-yi, d lwaǧeb-iw. Sya d asawen, aql-in dagi, lwaǧeb-iw toujours ad xedmeɣ f taddart-iw, u xaṣaten f lǧameɛ-agi akkit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. À présent, avant de nous quitter, les citoyens de village Mezgoug tiennent à remercier l'un de nos invités d'honneur venus de l'extérieur de la wilaya, à qui nous avons préparé un cadeau du village Mezgoug. Voilà le symbole de la Kabylie, qui est le burnous blanc, qui est un cadeau du village pour monsieur le Hajj Taïb Zraïbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, je vous remercie. C'est l'émotion qui me retient de dire plus que ça. Je vous remercie beaucoup. بارك الله فيك سي الحاج، شكرا، شكرا. Tanemmirt-nwen merra. S tezmert imekli-nwen. Bon appétit. Merḥba bikum. D acu i txeddmem akka kunwi? Waqila d takuzint akken d-neẓra, d tayen. Aql-aɣ nxeddem takuzint, aql-aɣ nxeddem seksu, uksum, I yat taddart, i lmumnin, i wid i d-yennejmaɛen, merḥba bihum, ɛeslama-nsen. Kečč nnan-d, kečč i d ccaf akka waqila dinna n tkuzint, dagi tkuzint-agi. D nekk i yeskelfen dayi. Amek i yeswin tiswiyin-agi merra. Amek i tettheyyiḍ? Yeɛni llan lɛibad-agi ɛawnen-iyi-d. Fkan-iyi-d akk ddma, ɛeẓẓren, deg yiḍelli, aql-aɣ armi d ass-a, mazal ur ngin ara. Amek i theyyam akk leqdic-agi kunwi? Leqdic, akka, aql-aɣ nexdem, nheyya-t iḍelli, aql-aɣ nfukk-it ass-a, tura ad d-asen lmumnin, ad ččen. Ad ččen. Seksu-agi kunwi i t-id-iswejden, neɣ? Nekni, nekk i t-id-iswejden. Hada seksu-nni, Allah ibarek. Nernu daɣen atan neswejed daɣen, atan yiwet n lmerqa, atan yiwet, atan tayeḍ, snat, atan tayeḍ, tlata. Xas ad iwali, xas ad iwali, ad iṣewwer, ad iwali. Atan tlata. Acḥal i tzemrem ad teččem akka dayi? Dayi, balak ar kečč alma d 2000, lɛebad. 2000. 2000, 2500. Tameɣra wass-agi, aql-aɣ akka yella daya, aql-i nekkini, wagi, wellah, isem-is, Yubit Ṭufan, wagi, wagi, mmi-s ɛemmi Welḥal Racid, wagi, Masi Musus, wagi, Nadir Baɛur, atan yekteb deg la carte n Daglas, wala nekki aql-i nekkini. Nekki Ḥmamuc Ḥamid. Ḥusin ay izem f ẓẓerb-is, yettweṣṣi di leqwan-is, ay atma telha tẓallit, wun war neẓẓul ddunit-is, di lxert ad yaɣ tiɣrit. Ya Rebbi, ya Lmuṣṭafa, بلغ مقاصدنا واجعلنا أزيننا في جنات النعيم. Ya Sidi Ḥend Ulefqi, a lwali iɛussen ttaqa, yefka-yak Rebbi lberhan, ay amjahed aḥeqqi. Lɛeslama-nwen, BRTV, nefṛeḥ yis-wen imi d-tejbam taddart-nneɣ. Ala, ass-agi s yizlan izgaren. I kečč tɛawdeḍ kra n luziɛa neɣ ulac? Ad nɛawed s wacu yezmer. Ala, kuma taddart. Ala yezmer, bla lemzeyya. Wayi d gma-s n winna i d-iseddqen seksu. Voilà, akken i d-iseddqen seksu, Saɛid. Xemsi Saɛid. Xemsi Saɛid, vice-président d'Aglaw, vice-président de l'association religieuse. Voilà, d gma-s. Akka, neǧǧa-wen lehna, ncallah ad tɛeddi tmeɣra akken iqwem. Wagi d les jeunes n taddart-nneɣ, si leḥbab, les fournisseurs. Les fournisseurs. Voilà, ttfurnin-d sselɛa alamma d taddart. Lḥemdullah, yeɛni. À domicile, voilà. Ad ikkes Rebbi leɣla yakk i nḥaza-yi, ncallah. Ad ken-iḥaz Rebbi, iḥaz Rebbi neḥḍer. Ad ken-iḥaz Rebbi taddart, taddart s ṛṛeḥma, ncallah. Ad ikkes lhemm-agi i d-iteddun akk akka. Ncallah ad d-yefk Rebbi tawwurt. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-icebbeḥ, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Ad icebbeḥ Rebbi. Ad tɣeṣṣer ad tasem deg lfuruḥ-nneɣ, ncallah. Ad tɣeṣṣer deg lɛamur. Merḥba yes-wen. Kra win i d-iruḥen, ad d-isers Rebbi lxir, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma, ad izdi Rebbi lxawa-nsen. Kra yellan da. Lɛeslama ya taddart. Ad ig Rebbi ncallah kul ad nernu nnig kter wakka. Ad iqwem Rebbi taddart, nefreḥ yes-wen mliḥ, mliḥ, mi d-truḥem yes-neɣ, i ɣ-tferḥem i nekkni. Ad iqwem Rebbi lxawa taddart, ncallah. Ad d-yernu Rebbi nnig wakka. Kra yellan deg taddart-nneɣ, d widak i d-iruḥen deg ɛla berra. Mi ad d-nini yiwen lḥaǧa, deg widak akk i d-iɛawnen, i d-ifkan, yeɛni, afud, akken i qqaren i taddart, imenza i d-ifkan afud, leɛnaya, d argaz-is, d akken i k-id-nɛasen i Dda Muɛen Ṭaher, i d-isebqen timeqbert, idɛa ɣer Rebbi, ini-as: "Ay dɛum ad iɛmer umur-iw", ha-t-an ifka-as-d Rebbi amur, si yeɛmer, as-ikemmel Rebbi, as-iḥyu Rebbi argaz-is. Nekk, Mustafa Gurawi. Attan tmeṭṭut-is. Ha-t-an ihi, ad ig Rebbi ncallah, kul lweqt akka ncallah, deg lxir ncallah. Ad ken-iḥrez Rebbi merra. Ad ig Rebbi ncallah, daɣ ifsi tiyasift n tmeṭṭut n mmi, daɣ ad tesɛu dderya. Ncallah. Ad iwelleh Rebbi ɛasa daɣ ad yejbed. Ad yejbed daɣ mmi, ad iɛmer umur-is ncallah. Ad ig Rebbi garaj-ihin di ccɣel akkenni. Di dadda ig Rebbi lweqt ccɣel i warraw-iw. Ncallah, ig Rebbi lfal wass ad yili ass ncallah. Nferḥ yis-wen merra, mi d-tusam ar taddart n Mezgug. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad ig Rebbi lǧameɛ-ayi nerbeḥ fell-as, irgazen-nneɣ ad ten-iḥrez Rebbi, ad iḥrez Rebbi ɣriben, ad iqwem Rebbi sseɛd teqcicin, ad iḥrez Rebbi dderya-nneɣ, ad ikkes Rebbi lehlak yellan deg iɣsan-nneɣ, iḥrez-iken kunwi. Merḥba yis-wen merra, akken ma tellam. Kra i d-yusan ar lǧameɛ s lehna-s. Ɛeslama-nwen, merḥba yis-wen. Nefreḥ akk yis-wen imi d-teqqlem ɣur-neɣ, imi d-Mezgug, ar BRTV. Ad ig Rebbi d lquma taddart, ad ig Rebbi d rrbeḥ n warrac, ad ig Rebbi d win ikksen lhemm, d win ikksen lḥif taddart-nneɣ. Tanemmirt. Cafuɛya, ad iǧɛel Rebbi lmeqida, ad iǧɛel Rebbi lbaraka deg irgazen, ad iǧɛel Rebbi deg lerzaq. Ya, ad Ad ken-yugar Ṛebbi d amur, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad iḥrez Ṛebbi arrac ibesṭaṭa. S lxir fell-awen, merḥba s yis-wen merra, ad iceɛceɛ Ṛebbi tafat-nneɣ akk, ncallah, ad iceɛceɛ Ṛebbi merra kan i d-iruḥen ar da. S lfayda, ncallah, s lehna-nneɣ merra, s lehna n Mezgug, ad izdeɣ Ṛebbi lxawa. Ad iqwem Ṛebbi ṛṛay n taddart, ad yesdakkel Ṛebbi lxawa-nsen, ad ikkes Ṛebbi lqeḥḍ deg wulawen-nsen, ad ten-icebbeḥ Ṛebbi, ad ten-iɣellet Ṛebbi s dderya-nsen, ad ifak Ṛebbi yir iberdan, ad ifak Ṛebbi yir ṛṛay, ad d-isers Ṛebbi ṛṛeḥma d lehna. Ay amɣid, ay amɣid, walan d ameɣbun i wlid, ay amɣid. Ay amɣid, ay amɣid, walan d agellil refd-it, ay amɣid. Lɛeslama s BRTV, merḥba s yis-wen merra. Kecmem taddart n Mezgug, ad tawim lbaraka. Kecmem taddart n Mezgug, ad tawim lbaraka. Adɛut i imeɣban d tirni, am ass-a d-teḍra nnuba. Ay amɣid, ay amɣid, walan d ameɣbun i wlid, ay amɣid. Ay amɣid, ay amɣid, walan d ameɣbun i wlid, ay amɣid. Ay amɣid, ay amɣid, walan d ameɣbun i wlid, ay amɣid.